Jej obecność bierzemy za pewnik, towarzyszy nam w codziennym życiu, jest niezbędna do produkcji żywności czy energii. Mowa o wodzie, tymczasem miliony ludzi na całym świecie nie mają dostępu do czystej wody i urządzeń sanitarnych. Globalne zasoby wody pitnej kurczą się, coraz częściej pojawiają się susze. Przez zmianę klimatu przeobrażeniu ulegają zasoby wód podziemnych i powierzchniowych, a na jakość wody wpływa też wzrost liczby ludzi na świecie, postępująca urbanizacja i wiele gałęzi przemysłu. Troska o wodę jest obowiązkiem każdego człowieka. 22 marca w Światowy Dzień Wody rozpoczęła się trzydniowa konferencja wodna ONZ, ale o zasoby wodne dbać możemy też lokalnie. Udowadniał to Poniec podczas drugiego Dnia Wody. Ideą akcji zorganizowanej w ramach Światowego Dnia Wody było aktywne dbanie o środowisko połączone z aspektem edukacyjnym najmłodszych. Właśnie dlatego do akcji zaproszone zostały przedszkola oraz szkoły z terenu gminy. Wiedzę ekologiczną można było zdobywać w najprzyjemniejszy sposób, czyli przez zabawę i konkursy. Właśnie poprzez takie tutaj formę zabawy chcieliśmy nawet im powiedzieć, że te nasze takie czynności, te domowe, mają bardzo duży wpływ na to, że oszczędzamy tą wodę i kierujemy tutaj właśnie te sygnały po to, żebyśmy my jak najbardziej tutaj uczestniczyli już od samego początku w oszczędzaniu tej wody. Chociaż te problemy związane właśnie, co niektóre mamy takie sytuacje, że odkręcamy wodę, prawda, ta woda leci przy myciu zębów, czy wybrać formę kąpieli nie koniecznie wannie, a pod prysznicem. To są właśnie takie tutaj sygnały, które kierujemy do naszych tutaj uczestników. Podczas Dnia Wody prowadzona była także zbiórka makulatury. Za każde 10 kg zgromadzonej makulatury otrzymać można było sadzonkę drzewa, które zasadzone zostaną na terenie gminy. To kontynuacja zeszłorocznej akcji. W Dzień Wody włączył się Komunalny Związek Gminy Regionu Leszczyńskiego, edukując, jak prawidłowo segregować odpady na terenie związku i prowadząc warsztaty z czerpania papieru z wykorzystaniem pulpy z makulatury.